Муус устар төрдүс күнүгэр бөдөҥ партийнай государственнай үлэһит Гаврил Чиряев төрөөбүтэ 90 сыл туолар. Бу бэлиэ даатаҕа сөп түбэһиннэрэн Емельян Ярославскай аатынан музейга быыстапка туруорулунна. Манна дьон-сэргэ болҕомтотун алмаастаах чороон ылар. Талааннаах салайааччы Гаврил Чиряев киэҥ өрүттээх үлэтин кэрэһэлиир хас биирдии материал республика олоҕун, историятын кытта быһаччы ситимнээх. Холобура, партия 25 съеһин туһунан саһарбыт хаартыска сэһэргиир. Эбэтэр бу Япония милитаристарын үлтүрүтүспүт лейтенант Чиряев. Төһө да үрдүкү дуоһунаска сырыттар Гаврил Васильевич олус сэмэй майгылааҕа, ону тэҥэ Ярославскай аатынан музейга өрүү сылдьара. Ол кэллэҕин оттон мин экскурсия ыыта сырыттахпына указкабын ыламмын икки сиргэ бэйэтэ кэпсиир этэ. Бастан тон биири Максим Кирич Аммуһап туһунан бэйэтэ кэпсиирин астынар этэ. Наһаа астынан киэн туттан кэпсиир этэ. Уонна оттон булт туһунан кэпсэтии буолла онно үҥүү турар. Олору кэпсиир этэ. Бу сахалар кыһыл илиилэринэн үҥүүлээх эрэ эһэҕэ киирэллэр диэн. Быыстапка Гаврил Чиряев төрөөбүтэ 90 сылыгар ананна. Гаврил Васильевич 1925 сыллаахха күн сирин көрөн, кэлин 17 сыл устата обком бастакы секретаринэн үлэлиир. Быыстапкаҕа ала-чуо миэстэни талааннаах муосчут Терентий Аммосов алмаастаах чорооно ылар. 1976 сыллаахха Компартия секретарэ Леонид Брежнев 70 сааһа туолар. Онуоха бу уран үлэни Гаврил Чиряев киниэхэ Саха сирин аатыттан бэлэх быһыытынан туттарар. Сэлии муоһуттан күндү бэлэҕи аатырбыт муосчут Терентий Аммосов үс ый кэриҥэ илиитин араарбакка сыралаһан чочуйан таһаарар. Үлэ чахчы да нарын. Ойуу-дьарҕаа оһуор чороону иилии эргийэр, ортотугар Брежнев мэтириэтэ, дойду государственнай дьаралыга уонна дьүкээбил суһумнаах хотугу сир намчытык ойууламмыт. Ону тэҥэ үрүҥ көмүс лиэнтэҕэ күндү Леонид Ильич 70 сааскынан диэн истиҥ эҕэрдэ суруктаах. Брежнев сүрдээҕин сөбүлээбитэ диэн кэпсииллэр. Сөбүлээн ылан Сейпетер укпута диэн. Кини оҥорбута барыта хайдах эрэ киһи болҕомтотун тардар, сороҕор толкуйдатар даҕаны. Чороону оҥорууга Москва ювелирдара эмиэ кыттыспыттара биллэр. Кинилэр кристалл собуокка 12 карааттаах алмаастан роза сибэкки курдук быһыылаан алта бриллиант тааһы күлүмүрдэтэллэр. Ону ааһан бытархайдарыттан 12 күндү тааһы чочуйан чороону киэргэтэллэр. Уран үлэҕэ өссө альмандин диэн сэдэхтик көстөр кыһыл таас кыбыта анньыллыбыт. 1981 сыллаахха мин Монреаль куоракка международный выставка үлэлээбитим. Онно Москваттан сылдьар ювелирнай фабрика улахан маастардара сылдьыбыттара. Олор эмиэ кэпсээбиттэрэ, тэринтэ баһаска эҕэрдэ ыыталлар этэ. Оччотооҕу кэмҥэ бу нарын үлэ сыаната 29 тыһыынчанан быһыллыбыта. Алмаастаах чороону 90 сылларга Саха сиригэр төттөрү аҕалбыттара. Даҕатан эттэххэ, бу аатырбыт муосчут үрдүк сололоох салайааччыга анаммыт иккис улахан үлэтэ этэ. Бу иннинэ сэлии муоһуттан оҥорбут саахыматын бастакы комплега 1949 сыллаахха Сталиҥҥа туттарыллыбыта. Ол билигин ханна хараллара бу күҥҥэ диэри биллибэт буоллаҕына, алмаастаах чороон Ярославскай аатынан музей биир сэдэх экспоната. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.